Aja okthotli okpaimeithui kajili kazang eina ngasoda, mirin chānsam sāvai kapai zingkum 100 apā mati peikahai Luinamla Jajowui khararchan. Kamjong District Phungyar Block li khalei ayi Luinamlana sārhailala, mirinwui ot ngarut machatlākla kharā awui kakang kala saikhalam awui khongnai ramnaowui vang sokhami ngasai. Sambui khali pharākasang Luinamlana ningthinao aram awon sākahaiya Dungbrang Jajoli ngakuma. Prei gahar china Phungyarli shim semda naongarā phangā, mayarnao mati shanao akha nganaokai. Luinamlawui nao phangāwui ngachaili aja khani ringdalei. Nao kathumli ana okpaimeida zingkum 100 khalang shongzali katung kakā ngaphangda rākahai kasārva china ngachān kapai mirin ringchitheidalei. 1921 kum Khaying tarik 30 thang kapharā Luinamla shi chinaongarā tharukna. Ana khamateli zanga. Awui chinaongarā mawon sāthuiser haira. Sokhami samkaphangwui machut, Luinamlana awui ararwui naola kathei samphang haira. Luinamla Jajo zingkum 100 makānkhui kahaiwui machut sāda 2022 kum shimkhurna awui mingli monument khaning mihaidalei. Ning phasā ngazan kasangli khangaso asārlamna Luinamlawui kakang awui ngachang kakāli mayuirarmana. Awui kharing kharakli thangthangwui ot ngarut ngachān kakhuili ngachang kachat mavaima. Thang kachida ana ngathorthak awui luila maningakha yāmguili ot zangsai. Sāruda khanā kala amik ngazan haira. Kha Luinamlawui pāngna ngalei ot kasāli khamathān lungkasan masuitāmana. Achālakhawui ningkasang yākha eina sāching fadalei. Thāda okasāna ringphāmewo, thāda kapam chi iya, kasai kapam khacho chi. Thāda ngathum ngathum khavāna ringphāmeidala. Chola eina sāda khalei maningmana, thāda chothang cho. Ngayung ngayāngla leihaida ngayung ngayāngla vāchui nganaoda thāda kazeme. Amik chi khi theira khalei, iva amik chi khanini operation sākahai kala. Amik ngatei ngateihaida. Ot chi khanini theiho. Akharu akharāna hithākahaina. Amik chi masemmana mamachang eina thāda sāda khaleida. Ana thangkhala machithāmana, da arihava Solomi Jajona hānga. Kazingshilala awui luili la yāmguili leisāra. La maningakha hanchirai kaphung sopkai ngathānda zatsāra da arihava china hānga. Yāmguinawui hanthopta vāsākhuilaga chieina han, ana teokha, teokha, teta, teta, teta ungyorlaga, ana chāmang khavāla china samphanga, awui vitamin la china lomanga, kazālala akhalatta loshai ava. Ithumlila tarākha machihāmana, ishāni hi phasāla, thāda phasā makānna, thāda makazā theimana. Kha rarhaoda khara kazāt hi thāda kha teona khava leikahai kasāna yang. Ayi Luinamlana hatkakhui khui ngayarmiya. Shom shirin kaikha leinganongli yorkhui, kaikha khongnainaobingli mikashai awui khangachāna. Zingkumwui thangmet eina ngasoda awui khalum saikhalam china shim lumvai. Luinamlawui mirin yaruina yangkakā khamakanga amahā ngasai. Zingkum 100 kanglāk eina okthuirā kahai Luinamla hi khongnainao Aimson Ningshenna yangkakā phongshoka. I Aimson Ningshen, Phungyarli pamdalei, Phungyar wailei. Zingkum 100 langkahai mi akhana aruila active sālāk eina shimkhurna pamlo, ngasāmlo, jilala mangasāmla. Yāmgui sāng sāvālaga active sālākna leidalei, ithumli inspire sālākdalei, kahonadalei. Kala ana mangasāmlala ot sāng sāvālaga aruila pumzanglaga mathāda manganingrala, zatsālala a hi kakazā kakhana hila kaji khi maleimana. Awui mirinli thāda sālaga, aruila naoshinaobingli eina tangdala, ithum kathā, ithumli nganuikhamei, khongnai ramnaobingli, awui yāmgui kasāwui hanthot thap chi yaolaga mizā pamdalei. Kaholāka hithā yanglaga, ina awui mirin hi rākhavai sālala, aruila mikla mathingdalei fe. Kala ana sāngai tong hi sāsapdalei. Ashi shimkhurna khanganā samphangakha, awui yāmgui chiwui ngaleili thingrong haida kala leida shai. Chieina hi matakhak mi akhalāka, ithum mirinli, awui mirin thāda vāngailākda lei. Chieina kaholāk kahai mi akhana da shānkhui, awui kharing khararli, ithumna tamkhuipailāk kahai, awui ningkakāla, ana yangkhui sālaga thina rākhungda lei eina tangdala, khayor mang maningla, khalem einala chāmi zāphungda lei mi akhana. Chieina awui phasā khamathā, kala aruila, a hi khikha mathārangda khuida lei, kala a hi okthui vāpharada shitkasang leida lei. Kaji hāngngai yarmi lei, ningshilāka. Kha chiwui khararnao Denison Rino nala masotmina kahāng. Denison Rino hoi. I aruirui hi Phungyarli pamda khaleina. Ina ani Luinamlawui maramli kateokha thāda hāngkhangai ma, ani Luinamla hi zingkum shākha apā mati kākahaiya shanao akhana. Zingkumli ngahaolaga khayang atam chitharanva, awui zingkumwui athishurda yangsi chiva, ithumli yangsi, mi kateili compare sāsi chiva, a hi ngazanlāk eina leida leipai da phaninglapai. Kha a mangazanlākmana aruila. A yang pangshap kachungkha leifai. Ningla mathinglākda leifai. A hi, aruila awui asak avat kachungkha chang, thāda khayang atam chitharan, a hi church kakā kathā hila, mareklāk eina church kāleifate, khamsui singlaga. Church kakā khamrekva athishurda mi marārang kha arilāk eina da rāpamhaisā, rāpamhaisā kaji shanao akhana. Aruila a hi iwui katheiliva, a hi zingkum thāda mati phangāva thāda ringvāphulapai kaji hi iwui shitkasangna. Zingkum shākha apā mati peida, shākha apā phangā leishiri zatphok kahai Luinamla Jajo hi okapaiva khangasā mang maningla, ngachang makachat kapang, lumashan leishi kathei, saikhalamwui khararchan ringkachitheiva ngasāda lei.